Noas de Eurallumina. Firmau ariseru s'acòrdiu po sa càscia integrada straordinària po is duxentunorantunu traballadoris de s'Eurallumina. At a durai trintases mesis cumentzendi de su primu de gennàrgiu chi lompit. S'acòrdiu dd'ant firmau ariseru a mericeddu in s'assessorau a su traballu. Unu pagheddu de alientu a unu mesi de su bincimentu de is ùrtimus illebiadoris sotzialis cuntzèdius. Totu custu a pagu dis de sa presentada de su programma po fai torrai a partì sa sienda, chi s'at a fai su bintises de Donniasantu in su Cussòrtziu Industriali de Portuvesme. Unu sinnali bonu, spricant is sindacaus, ca sa CIG dd'ant donada pensendi in unu cumintzu nou. Chi perou, narat sa rapresentàntzia sindacali, is ùrtimus passàgius no ant a andai beni cumenti si sperat, sa càscia integrada at a essi firmada de oi a una pariga 'e mesis. Un'atopu, narant, chi no boleus pigai mancu in consideru. Passientis Adi. Dd'ant mòviu a cenàbura bintiseti s'atòbiu intre su guvernadori Frantziscu Pigliaru e is passientis ventilaus de su Sulcis Igresienti chi pròpiu custu mengianu a is dexi e mesu depiant cumentzai una manifestada permanenti ananti su Palàtziu regionali de bia Trentu. Ddu fait scì su presidenti de s'assòtziu Is Rundineddas, Sanzio Bertolazzo, cun unu comunicau chi narat chi s'ocupada est mòvia a data de s'acrarai ca su presidenti de sa Giunta regionali Frantziscu Pigliaru est ocupau in un'atòbiu in Roma e no at a podi arrici sa delegada de s'assòtziu antis de cenàbura. Su presidenti at assegurau chi at agatai solutzionis cumpartzias e craras po sa chistioni dilicada in su guvernu de su servìtziu Adi. Seus in una situatzioni precària e teneus abisòngiu de arrespustas firmas e de seguresa. Iat a bastai sceti chi si ponessint in atu is iscedas de sa Cumissioni Sanidadi po si fai acabai su sciòperu de su fàmini. Peristanti abarraus in sciòperu de su fàmini a su centu po centus finas a cenàbura bintiseti de Donniasantu. Serrat Sàntziu Bertolazzo. Poburesa in Sardìnnia. Sa Sardìnnia est sa regioni italiana innui s'arrisgu poburesa o posta a una banda in sa sotziedadi s'est amanniau de prus in is ùrtimus annus, cun unu crescimentu de su cincu virgola cincu po centu in su duamilla e catodixi respetu a su duamilla e trexi candu fiat paris a su trintadus virgola dus po centu po passai a su trintaseti virgola seti po centu in su duamilla e catodixi. I datus ndi bessint de una circa Istat spartzinada custu mengianu e publicada de s'Ansa. Mancai is ideas bonas e s'otimismu fàtzili de sa Giunta regionali, cummentat su segretàriu generali de sa Cisl Sardìnnia Oriana Putzolu, sa realidadi est prus grai meda e si podit arrangiai sceti cun su traballu e torrendinci a ponni a traballai a is millis de operajus e impreas foras de is protzessus de prodùsida chi po immoi funt arrimaus in su sistema de illebiadoris sotzialis e collocaus in leminàrgiu a sa disocupatzioni e, boghendindi, oportunidadis de traballu po is giòvunus. Su nùmeru unu de sa Cisl in Sardìnnia at afirmau pustis chi sa càusa printzipali de custa manniada de s'arriscu de poburesa est s'ausèntzia de traballu. In pensamentu Antoni Satta puru, secretàriu de s'Unioni Populari Cristiana, de su pranu generali de su guvernu po su sud de is ìsulas, finas a immoi nd'eus intèndiu chistionai sceti ca in Sardigna lompint pimpirillas. Serbit unu pranu de crescimentu integrau chi pongat paris innovadura, afortiamentu de s'oferta turìstica e su tìpicu. Phishing, trampas informàticas. Sighint lompendi sinnaladas de lìteras eletrònicas cun abisus de pagamentu de Equitalia e chi cumbidant a scarrigai documentus o a imperai collegamentus cun àterus situs. Ddu fait scì Equitalia etotu chi disconnoscit cussus messàgius. Arrecumandat de no tenni in contu lìteras eletrònicas sìmilis e de nci ddas fulliai sena scarrigai perunu aciuntu. Equitalia at tentu cunfrima de su Tzentru Natzionali contras a su Crìmini Informàticu, unidadi esperta de sa Politzia Postali, chi in custa diis est in atu una campagna noa de trampas informàticas, est a nai, de intentus de fura studiaus po intrai in possessu de datus personalis. Caminu Mineri de Santa Bràbara. In prebisura de s'acumpàngiu a sa relìchia de Santa Bràbara, peri is crèsias dedicadas a s'amparadora de is mineris e postas totu a longu de su Caminu Mineri de Santa Bràbara, su Comunu de Igrèsias, paris a s'assòtziu Putzu Sella, cun su patrotzìniu de sa Diòtzesi e su contributu de sa Fundatzioni Bancu de Sardìnnia, cuncordant un'acontèssida culturali in programma po sàbudu bintotu de Donniasantu, dì chi ant a torrai a collocai in sa capella dedicada a Santa Bràbara is losas chi s'arregordant a is mineris mortus traballendi. A pustis de unu traballu de restàuru de importu. S'atòbiu est a is ses in sa crèsia de Santu Frantziscu. Po s'ocasioni at a essi aparada sa pintura de Giuanni Frantziscu Guerrini chi ammostat Nosta Sennora 'e su Pipiu adorada de Santu Frantziscu e de Santa Bràbara, chi at abarrai in ammosta finas a su dexi de abrili de su duamilla e sexi.